majestueux, infiniment grand, éternel Dieu, Dieu tout-puissant, Seigneur des cieux et de la terre, Dieu que je peux appeler Père. Tout-puissant est son nom, infini est sa grandeur. Devant lui, nous nous courbons, il est le roi. Tout-puissant est son nom, infini est sa grandeur. Devant lui, nous nous courbons, il est Seigneur. Mon avenir est dans ses mains. Je sais qu'en lui, je ne crains rien. Mon plus cher désir, la volonté, c'est le servir pour l'éternité. Tout-puissant est son nom, infini est sa grandeur. Devant lui, nous nous courbons, il est le roi. Tout-puissant est son nom, infini est sa grandeur. Devant lui, nous nous courbons, il est Seigneur. Un jour tout genou fléchira, tous les peuples s'inclineront devant sa face, pour toujours il régnera. Nos yeux le verront face à face. Un jour tout genou fléchira, tous les peuples s'inclineront devant sa face, pour toujours il régnera. Nos yeux le verront face à face. Un jour tout genou fléchira, tous les peuples s'inclineront devant sa face, pour toujours il régnera, avec ceux qui ont saisi sa grâce. Tout-puissant est son nom, infini est sa grandeur. Devant lui, nous nous courbons, il est le roi. Tout-puissant est son nom, infini est sa grandeur. Devant lui, nous nous courbons, il est Seigneur. Oh, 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 oh. Infini est sa grandeur. Oh, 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 oh. Il est le roi. Oh, oh, oh. Infini est sa grandeur. Devant lui, nous nous courbons, il est Seigneur. Tout-puissant est son nom. Tu es tout-puissant, Seigneur, tu es le roi des rois, tu es le Seigneur des seigneurs. Alléluia pour le roi des rois. Alléluia pour le roi des rois. Alléluia pour Dieu,
C'est magnifique de pouvoir louer le Seigneur. Es ist wunderbar, den Herrn zu loben. Parfois, on est plein de joie pour le louer. Manchmal sind wir voller Freude, wenn wir ihn loben. Parfois, on est aussi dans la tristesse, dans les difficultés. Aber manchmal sind wir auch in Traurigkeiten oder in schwierigen Situationen. Et ça demande des efforts de louer Dieu. Und dann braucht es ein bisschen mehr Effort, um den Herrn zu loben. Parce que nous avons des questions, nous avons des difficultés. Weil wir Fragen haben, wir haben unsere Sorgen. Peut-être des colères. Und vielleicht auch Wut. Et ce n'est pas facile. Und es ist nicht einfach manchmal. Mais nous avons la parole de Dieu. Aber wir haben das Wort Gottes. La parole de Dieu qui est la vérité. Das Wort Gottes, das die Wahrheit ist. Et la parole de Dieu est aussi comme une pharmacie. Und das Wort Gottes ist wie eine Apotheke. Et dans une pharmacie, il y a des milliers de médicaments. Und in einer Apotheke gibt es Tausende von Medikamenten. Mais il faut choisir le bon. Aber man muss das richtige Medikament auswählen. Et dans cette pharmacie-là, und in dieser Apotheke hier, il y a des médicaments qui donnent la joie. Gibt es Medikamente, die Freude geben. Et ces médicaments, j'en ai sélectionné 5. Und von diesen Medikamenten habe ich 5 ausgewählt. Le premier, c'est la joie du Seigneur est ma force. Das erste Medikament ist die Freude des Herrn ist meine Kraft. C'est la vérité. Das ist die Wahrheit. Il y a d'abondantes joies dans sa présence. Es gibt große Freude in seiner Gegenwart. Il est avec moi tous les jours. Er ist mit mir jeden Tag. Et nul ne me ravira ma joie. Und nichts wird mich von seiner Hand reißen oder wird mir diese Freude stehlen. C'est la vérité. Das ist die Wahrheit. Nous y croyons, n'est-ce pas? Und wir glauben es, oder? Amen. Mais comment faire si malgré tout je suis dans la tristesse et dans le découragement? Comment faire? Aber wie kann man es umsetzen, wenn ich trotz allem in Schwierigkeiten bin oder in Traurigkeit stecke? La parole de Dieu me dit quelque chose. Das Gottes Wort sagt mir zwar was. La vérité est de ce côté. Und die Wahrheit ist auf dieser Seite. Et de l'autre côté, il y a ma réalité. Und auf der anderen Seite sehe ich die Realität. Et ma réalité est toute différente. Und meine Realität ist vollkommen anders. Comment faire? Wie soll ich es tun? Le 5e verset donne la clé. Und dann gibt der 5. Vers uns den Schlüssel. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie. Wenn wir unsere Augen auf ihn wenden, dann leuchten wir vor Freude. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie. Wenn wir unseren Blick auf ihn wenden, dann leuchten wir vor Freude. Même si je suis dans la tristesse, dans le découragement, dans la souffrance, Und auch wenn ich in der Entmutigung, in der Traurigkeit oder in schwierigen Situationen bin, je tourne vers lui les regards. so wende ich mich ab und wende mich ihm zu. Et la joie vient. Und die Freude kommt, Parce que sa joie est ma force. weil seine Freude meine Kraft ist. Parce qu'il est avec moi tous les jours. Weil mit mir ist jeden Tag. Et parce que nul ne me ravira ma joie. Und weil mir niemand diese Freude stehlen kann. Alors parfois, pour tourner les regards vers Dieu, Und damit wir manchmal unsere Augen zum Herrn wenden können, le meilleur instrument, dann ist das beste Instrument c'est la bouche. unser Mund. C'est de proclamer Es ist zu proklamieren, cette vérité. diese Wahrheit. Et pour la proclamer, eh bien, c'est parfois bien de pouvoir la chanter. Und manchmal, um es zu proklamieren, ist es auch gut, es zu singen. On retient mieux quand il y a des paroles dessus. Und wenn wir dann Worte haben, die wir in einem Lied finden, dann können wir es besser aufnehmen oder auswendig lernen. Alors le refrain de cette chanson dit: Und der Refrain von diesem Lied sagt Folgendes: Sa joie est en moi. Seine Freude ist in mir. Facile en français, sa joie est en moi. Ganz einfach, sa joie est en moi, seine Freude ist in mir. Probieren Sie au Französisch, sa joie est en moi. Sa joie est en moi. Tip-top, perfect. Nul ne me la ravira. Nul ne me ravira. Niemand kann es mir stehlen oder wegnehmen. Yeah. Nul ne me la ravira. Ça fait. Oh, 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 sa joie est en moi. Oh, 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 nul ne me la ravira. Oh, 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 sa joie est en moi. Oh, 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 nul ne me la ravira. Mit der Musik. La joie du Seigneur est ma force est
joie du Seigneur est ma force est dans sa joie, la joie du Seigneur est ma force, nul ne me la ravira. Oh, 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 sa joie est en moi, oh, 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 nul ne me la ravira. Oh, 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 sa joie est en moi, oh, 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 nul ne me la ravira. Hey! De la présence de celui par qui je vis, je grandis dans l'assurance de vivre libre en Jésus-Christ. Dans la joie de la présence de celui par qui je vis, je grandis dans l'assurance de vivre libre en Jésus-Christ. Oh, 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 sa joie est en moi. Oh, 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 nul ne me la ravira. Oh, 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 sa joie est en moi. Toujours m'accompagneront. Un jour je verrai la face de mon Seigneur dans sa maison. Le bonheur et la grâce toujours m'accompagneront. Un jour je verrai la face de mon Seigneur dans sa maison. Sa joie est en moi, oh, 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 nul ne me la ravira. Oh, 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 sa joie est en moi, oh, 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 nul ne me la ravira. J'ai appris à proclamer la parole de Dieu. Ich habe gelernt, Gottes Wort zu proklamieren. J'ai appris à proclamer la vérité, Und ich habe gelernt, die Wahrheit zu proklamieren. les promesses de Dieu, Gottes Verheißungen. même quand ma situation est à l'opposé de ces promesses. Auch wenn meine Situation am anderen Ende von seinen Verheißungen steht. Et si tu restes dans la vérité, Und wenn du in der Wahrheit bleibst, alors peu à peu, la liberté vient. dann wird schrittweise die Wahrheit und auch die Befreiung kommen. Jean 8, verset 31-32 dit, si vous demeurez dans ma parole, Johannes 8,31 sagt, wenn ihr in meinem Wort bleibet, vous connaîtrez la vérité. dann werdet ihr die Wahrheit kennen Et la vérité vous rendra libre. und die Wahrheit wird euch frei machen. Et ce qu'il faut bien se rappeler toujours, c'est que Jésus vient sur terre pour rendre à l'humanité la liberté. Und was wir nicht vergessen sollten, ist, dass Jesus gekommen ist auf die Erde, um der Menschheit die Freiheit, die wahre Freiheit zu schenken. La volonté de Dieu pour chacune et chacun d'entre nous est que tu sois libre. Und der Wille Gottes für jeden Einzelnen von uns ist, dass wir frei sind. Dieu n'est pas intéressé à ce que ses enfants viennent chauffer des places le dimanche à l'église. Und das Ziel Gottes ist nicht, dass seine Kinder einfach kommen und da einen schönen Platz aufwärmen, einen Stuhl aufwärmen. Dieu est intéressé à ce que ses enfants vivent la liberté. Gott möchte, dass jeder einzelne von seinen Kindern die vollkommene Freiheit erlebt. Cette liberté nous est offerte gratuitement, Und diese Freiheit ist uns geschenkt gratis, mais elle a coûté un prix terrible. aber es hat einen ganz schrecklichen Preis gekostet. Elle a coûté le prix du sacrifice de Es hat den Jésus Preis vom Opfer von Jesu Christi gekostet, à la croix. am Kreuz. Il y a quelques semaines de cela, un de mes amis alsaciens vient à la maison Vor einigen Wochen ist einer meiner
Vor einigen Wochen ist ein Freund vom Elsass zu ihm nach Hause gekommen. Et il a des gros problèmes de dos et il avait extrêmement mal au dos. Und hatte wirklich große Rückenprobleme und hatte wirklich viel Schmerzen an seinem Rücken. Parce que le jour d'avant, il a fait une bêtise et il s'est fait très mal. Er hat am Tag davor einen kleinen Fehler gemacht und hat sich dort sehr weh gemacht am Rücken. Et il me dit, j'ai fait 1 heure de voiture pour venir, mais j'ai dû serrer les dents. Und er hat gesagt, ich bin da 1 Stunde Auto gefahren, aber ich musste wirklich auf die Zähne beißen, so starke Schmerzen hatte er. Et quand j'ai vu cela, j'ai entendu ça, ça m'a fâché. Und als ich das hörte, hat mich das genervt, wurde ich ein bisschen wütend. Et j'ai posé ma main sur son dos, j'ai dit, je refuse ce mal. Und ich habe eine Hand auf seinen Rücken gelegt und gesagt, ich widerstehe dieser Schmerz im Namen Jesus. Et en 2 phrases, j'ai prié pour lui. Und in 2 Sätzen habe ich einfach für ihn gebetet. J'ai commandé au mal de dégager dans le nom de Und ich Jésus. habe wirklich den Schmerzen befohlen, dass er weichen muss im Namen Jesus. Et il a été délivré comme ça. Und er wurde wirklich befreit, geheilt, genau so. Et dans un premier temps, j'ai dit, waouh, Und am Anfang dachte ich, wow, c'est bien. das tut gut, oder? C'est moi qui ai chassé tout ça. Da dachte ich, hey, das habe ich alles weggebracht, hä? C'est facile. Einfach. Et tout de suite après, Und genau nachher la pensée est venue ist der Gedanke gekommen, que ce mal, dass dieser Schmerz, c'est Jésus qui l'a porté à la croix. dass das genau Jesus am Kreuz von Golgatha getragen hat. Et mes yeux se sont remplis de larmes. Und meine Augen wurden erfüllt voller Tränen. J'ai dit, waouh Seigneur, Ich habe gesagt, Herr, c'est toi qui l'as fait. du hast es vollbracht. C'est toi qui l'as fait. Du hast es getan am Kreuz. J'aimerais vous faire une chanson qui s'appelle Libéré. Und ich möchte ein Lied jetzt mit euch singen, das heißt Befreit. Et les couplets de cette chanson Und die Strophen von diesem Lied sont tirés de Ésaïe 53. stammen von Jesaja 53. Et je les résume. Und ich möchte sie kurz zusammenfassen. Vous les connaissez peut-être. Ihr kennt vielleicht diesen Text schon. Ésaïe 53 dit, ce sont nos souffrances qu'il a portées. In Jesaja 53 steht geschrieben, dass er unsere Leid auf sich genommen hat. C'est de nos douleurs que Jésus s'est chargé. Und er hat seine Schmerzen auf sich genommen. Le châtiment qui nous donne la paix Und die Strafe, die uns den Frieden gibt, est tombé sur lui. ist auf ihn gefallen. Et par ses meurtrissures, nous sommes guéris. Und durch seine Wunden sind wir geheilt. Par ses meurtrissures, nous sommes libérés. Und durch seine Wunden sind wir befreit. Et c'est le titre de cette chanson. Und das ist der Titel von diesem Lied. Libéré, Befreit. befreit. Qui a reconnu ce qui nous était annoncé? Qui a vu en Jésus celui qu'on attendait? Méprisé, maudit, abandonné. Tu portais nos maladies, nos peines et nos péchés. Oh, m'a donné la vie. Je suis délivré et guéri. La puissance de la foi par le sang versé pour moi a brisé mes chaînes.
as donné ta vie pour moi, tu m'as aimé jusqu'à mourir sur cette croix, abandonné. Ta mort m'a donné la vie, je suis délivré, guéri, la puissance de la foi, par le sang versé pour moi, a brisé mes chaînes, calmé mes douleurs, a vaincu la haine, chassé mes peurs, la puissance de la croix, par le sang versé pour moi, a brisé mes chaînes, calmé mes douleurs, a vaincu la haine, chassé mes peurs. Je suis libéré, je suis délivré, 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 oh, je suis libéré, je suis délivré, je suis libéré, je suis délivré. Allez, ça va. Je suis libéré, je suis délivré, je suis libéré, je suis So, guten Abend miteinander. Ich bin der Philipp, ich komme vom Jura. Bravo! Und ich besser für alle, dass ich spreche auf Französisch. Merci à Guido, à Maya, à toute l'équipe de nous accueillir. Danke vielmals der Maya und Guido, dass ihr uns so willkommen heißt. On est super heureux d'être là, je vous expliquerai pourquoi. Wir sind sehr glücklich hier zu sein und ich werde euch noch erklären, warum. Mais on est avant tout heureux de pouvoir être invité par des gens qui sont passionnés. Wir sind wirklich immer froh, eingeladen zu werden von Leuten, die voller Leidenschaft sind. Ne sauf pas Guido, je parle de toi. Bei Guido, jetzt geht er nach Hause, wenn ich von ihm rede, das ist nicht gut. On se connaît peu avec Guido, encore moins avec Maya. Wir kennen uns relativ wenig mit Guido, noch weniger mit Maya. Mais ce qui nous impacte chez eux, c'est leur passion. Aber was uns wirklich berührt bei ihnen, ist ihre Leidenschaft. Nous avons le même ADN. Und wir haben das gleiche DNA. Et cet ADN, c'est l'ADN de Christ. Und diese DNA ist die DNA von Christi. Parce que Christ nous a aimés avec passion. Weil Jesus uns leidenschaftlich geliebt hat. Et quand nous avons reçu l'amour de Christ, la vie de Christ en nous, Und wenn wir diese Liebe, dieses Leben von Christi empfangen haben in uns,
alors c'est la passion de Christ qui nous dann anime. ist es die Leidenschaft Christi, die uns animiert. Ce n'est pas la passion de bâtir des églises, Dann ist es nicht einfach nur Leidenschaft, um Gemeinden zu bauen, d'avoir plus de membres dans nos um communautés. einfach mehr Leute, Mitglieder zu haben in unseren Gemeinden, C'est la passion de voir des gens libérés, sauvés, délivrés. sondern es ist wirklich diese Leidenschaft, um zu sehen, wie Menschen errettet, befreit und geheilt werden. C'est la passion de voir des gens qui étaient peut-être dans la souffrance, dans les problèmes, dans la difficulté, Und es sind vielleicht Leidenschaften, wo wir sagen, Leute, die in Not, die in Schwierigkeiten, die einsam sind, et qui ont trouvé non pas une nouvelle église ou une nouvelle religion, die nicht nur eine neue Gemeinde oder eine neue Religion gefunden haben, mais qui ont trouvé la liberté en Jésus-Christ. die wirklich die Freiheit in Jesus Christus gefunden haben. Et ça, c'est notre passion. Und das ist unsere Leidenschaft. Alors Guido m'a demandé de parler un peu de mon parcours, de mon témoignage. Guido hat von mir verlangt, dass ich ein bisschen von meinem Weg, von meinem Zeugnis erzähle. Ah oui. Ok. Voilà. Comme ça me permet de voir bien. Super. So sehe ich gut mit Abstand. Voilà. Donc je disais que il m'a demandé de parler un peu de mon parcours, de mon témoignage. Er hat von mir verlangt, dass ich ein bisschen von meinem Lebensweg, von meinem Zeugnis berichte. Mais je vais essayer de faire ça très court. Aber ich probiere das ganz kurz zu machen. Parce qu'il y a beaucoup mieux à parler ce soir. Weil es gibt heute noch viel Besseres, um zu erzählen. Il y a à parler d'un évangile qui libère. Das ist von einem Evangelium, das befreit. Et c'est ça qui nous enthousiasme. Und das ist das, was uns enthusiastisch stimmt. Je suis là avec mon épouse Jocelyne. Ich bin hier mit meiner Frau Jocelyn. Nous sommes jeunes mariés, Wir sind jung verheiratetes Paar. seulement 32 ans. Nur 32 Jahre sind sie verheiratet. Et nous avons 4 enfants. Und sie haben 4 Kinder. Et nous servons le Seigneur Und wir dienen dem Herrn depuis 33 ans. seit 33 Jahren. Alors très brièvement, j'étais musicien professionnel, Ganz kurz, ich war ein professioneller Musiker professeur au conservatoire, und ich war der Professor in einem Konservatorium voilà, de percussion et ensuite de chant classique. von klassischer Musik und Perkussion. Et voilà, j'ai rencontré le Seigneur. Le Seigneur m'a rencontré quand j'avais 25 ans. Ich bin dem Herrn begegnet, oder besser gesagt, der Herr ist mir begegnet mit 25 Jahren. Et puis le Seigneur a changé ma vie. Und der Herr hat wirklich mein Leben verändert. Et il y a 12 ans de cela, Und vor 12 Jahren, alors que j'étais déjà depuis plusieurs années dans l'évangélisation, wo ich schon seit mehreren Jahren in der Evangelisation war, le Seigneur m'a interpellé au sujet de la prostitution. hat Gott mich wirklich angesprochen zum Thema Prostitution. Et j'ai démarré quelque chose pour sensibiliser le monde par rapport à la réalité de la prostitution. Und ich habe da etwas gestartet, damit man der Welt oder dieser Gesellschaft sensibilisieren kann, was da abgeht in diesem Milieu der Prostitution. Et nous avons fait un film à ce sujet Wir haben hier auch ein DVD gemacht für dieses Thema. qui s'appelle Le Nouvel Esclavage. Das heißt die neue Sklaverei. Et ça a été fait en 4 versions originales. Und das wurde in 4 Originalversionen gedreht Sous-titré en 15 langues. und wurde auch mit 15 Untertiteln haben wir es. Mais nous avons la version originale en allemand. Und wir haben auch die Originalversion auf Deutsch. Donc là, vous m'entendrez parler en Hochdeutsch. Das heißt, ihr werdet mich da auf Hochdeutsch hören. J'avais un coach, donc c'était bien. Ich hatte einen Coach, der mir da geholfen hat, von dem her war nicht schlecht. Voilà, malheureusement, je n'en ai pris que 5 ou 6. Ich habe nur 5 oder 6 mit dabei, Mais j'en ai encore 2000 à la maison, donc j'en donnerai à... aber ich habe noch 2000 zu Hause, das heißt, falls da großes Interesse ist, kann ich Guido diese weitergeben. Et j'ai été sensibilisé à la réalité de la situation de la femme. Und ich wurde wirklich sensibilisiert gegenüber der Situation der Frau. Parce que beaucoup trop de femmes souffrent dans le monde. Weil zu viele Frauen dieser Welt leiden. Beaucoup trop de femmes ont été victimes de violences sexuelles. Zu viele Frauen hier in dieser Welt wurden schlussendlich Opfer von sexuellem Missbrauch. J'étais hier soir à une grande conférence en Suisse. Ich war gestern in einer großen Konferenz in der Schweiz. Une jeune fille arrive vers moi. Und da kommt ein junges Mädchen zu mir. Et elle me dit, bonjour monsieur, j'aimerais vous donner cette lettre. Und sie hat mir gesagt, guten Tag, lieber Mann, ich möchte Ihnen diesen Brief, diesen Umschlag übergeben.
Et j'aimerais vous remercier pour ce que vous faites. Und ich möchte Ihnen einfach Danke sagen für das, was Sie tun. Et je ne savais pas ce que c'était. Ich hatte keine Ahnung, was das ist. Et je lui dis merci. Ich habe ihr gesagt, danke, Tu es super. du bist wunderbar. Et je la prends dans mes Ich bras. habe sie dann in meine Arme genommen. Et elle s'en va. Und dann geht sie weg. Et j'ouvre la lettre. Und dann öffne ich diesen Brief. Elle dit, voilà, j'ai été violée quand j'avais 5 ans par un voisin. Und sie hat gesagt, ich wurde sexuell missbraucht, als ich 5 Jahre alt war, von meinem Nachbar. Et c'était très difficile pour moi. Das war für mich sehr schwierig. Et je ne pouvais pas pardonner à ce voisin. Und ich konnte diesem Nachbar nicht vergeben. Et j'étais très mal. Und ich war wirklich, mir ging es sehr schlecht. Jusqu'au jour où j'ai écouté une de vos chansons Bis zu diesem Tag, wo ich eines eurer Lieder mal gehört habe, qui parle du pardon. Das spricht von der Vergebung. Et quand j'ai entendu cette chanson, Und als ich dieses Lied gehört habe, avec l'aide de Dieu, mit der Hilfe Gottes, j'ai pu pardonner à cet homme. konnte ich diesem Mann vergeben. Et j'ai pu trouver la liberté. Und ich habe die Freiheit gefunden. Das war für mich richtig berührend. Ja. Et tellement de femmes Und so viele Frauen ont vécu ça. haben das oder Ähnliches erlebt. Tellement de femmes qui sont dans la rue comme prostituées, Viele Frauen, die auch noch in der Straße sind, in der Prostitution, mais aussi des femmes qu'on rencontre même dans les églises. aber sogar Frauen, die wir finden in den Kirchen. Et Dieu m'a mis à cœur vraiment de faire quelque chose d'abord contre la prostitution. Und Gott hat mir wirklich etwas aufs Herz gelegt, dass ich etwas unternehme gegen die Prostitution. Et donc nous avons fait tout ce travail. Und da haben wir mit dieser Arbeit gestartet. Et c'est aussi un peu à cause de ce travail-là qu'en Suisse, les choses ont changé. Und das ist auch unter anderem wegen dieser Arbeit, dass Dinge angefangen haben, sich zu verändern in der Schweiz. Quand j'ai commencé, j'étais allé voir une responsable des questions de prostitution au Palais fédéral à Berne. Und als ich angefangen habe, ging ich da nach Bern und habe mit einer der Verantwortlichen zu diesem Thema gesprochen, über dieses Thema gesprochen. Et elle m'avait assuré qu'il n'y avait pas de prostitution de mineurs en Suisse. Und sie haben mir versprochen und gesagt, es gibt keine Prostitution von Minderjährigen in der Schweiz. Et pourtant, elle se trompait. Aber sie hat sich klar getäuscht. Et quelques années plus tard, à la conférence Stop Pauvreté à Berne, Und einige Jahre später, wo es eine Konferenz gab zum Thema Stopp der Armut, Simonetta Sommaruga, présidente de la Confédération, hat Simonetta Sommaruga hat sie dort gesprochen, qu'elle avait fondé un groupe de travail contre la prostitution, contre le trafic humain. und hat dort gesagt, wie sie eine Gruppe auf die Beine gestellt hat, die kämpft gegen den Menschenhandel. Et qu'elle est allée elle-même à la rencontre de ces victimes. Und dass sie sogar persönlich auf diese Opfer zugegangen ist. Et qu'elle a fait voter une loi pour commencer de changer les choses. Und sie hat ein Gesetz auf die Beine gestellt, um anfangen, diese Dinge zu verändern. Alors c'est un petit commencement, Und es ist ein kleiner Start, mais c'est déjà très encourageant. aber es ist für uns schon sehr ermutigend. Il y a 4 ans, Vor 4 Jahren Dieu nous a conduits par un chemin très particulier. hat uns Gott auf einen ganz speziellen Weg geführt. Je ne vais pas aller dans les détails. Ich werde da nicht in die Details gehen. Dieu nous a conduits à rencontrer un médecin au Congo. Gott hat uns zu einem Arzt im Kongo geführt. Wir sind ihm begegnet. Un homme qui répare les femmes victimes de viols de guerre au Congo. Und das ist ein Mann, der die Frauen repariert, die Opfer wurden vom Krieg vom Kongo. Viol de guerre, c'est rape, war rape. Vergewaltigung. Die Opfer von Vergewaltigung waren. Krieg. Ja, die Opfer von Kriegsverbrechen waren. Et tu peux juste mettre moins fort. Je vais parler plus près. Merci. Et cet homme répare donc ses victimes. Und dieser Mann repariert diese Opfer. Et quand on parle de viol de guerre, Und wenn man da von
Kriegsopfer oder von Kriegsvergewaltigungen spricht, ce n'est pas des viols à caractère sexuel. dann sind es nicht wirklich Vergewaltigungen, sexuelle Vergewaltigungen. C'est des actes qui veulent détruire l'appareil génital féminin. Das ist ein Werk, wo man probiert, wirklich die Genitalien der Frau zu zerstören. Ganz zerstören. Wo man wirklich die Genitalien ganz kaputt macht. Avec des armes, avec des bâtons. Mit solchen Stecken oder mit gewissen Waffen. Avec de l'essence enflammée. Und auch mit Benzin, brennendes Benzin. Et c'est totalement... Und es ist vollkommen verrückt, was da abgeht. Et ce médecin aujourd'hui dans sa clinique dieser Arzt in seiner Klinik a opéré plus de 50 000. Hat mehr als 50.000 Frauen operiert. Femmes, jeunes filles et bébés. Frauen, junge Damen und sogar Babys. Et il y a quelques semaines, und vor einigen Wochen, cet homme hat dieser Mann est devenu Prix Nobel de la Paix. Hat den Friedensnobelpreis gewonnen. Il est sur le présentoir devant. Ihr könnt ihn finden, am Empfang gibt es einen Flyer. Il a obtenu ce prix Nobel de la Paix. Hat den Friedensnobelpreis gewonnen. Et cet homme est notre ami proche. Und das ist für uns ein enger Freund. Mais la bonne nouvelle, c'est qu'il est aussi un pasteur. Aber die gute Nachricht ist, dass auch ein Pastor ist. Un pasteur pentecôtiste. Ein Pfingstpastor. Et pas n'importe quel pasteur. Und nicht nur irgendein Pastor. C'est un homme rempli de l'amour de Dieu. Das ist ein Mann, der erfüllt ist von der Liebe Gottes. Un homme qui transpire l'amour de Dieu. Ein Mann, der die Liebe Gottes wirklich weitergibt. Un homme qui a le caractère, l'humilité de Jésus. Jemand, der wirklich den Charakter, diese Demut von Jesu Christi in sich trägt. Et cet homme aujourd'hui est l'espérance de 80 millions de Congolais. Und dieser Mann ist heute wirklich die Hoffnung von 80 Millionen Kongolesen. Si vous avez de la place pour prier pour cet homme, wenn ihr noch ein bisschen Platz habt, dann betet für diesen Mann. Beaucoup de responsabilités reposent sur ses épaules. Er hat wirklich viele Verantwortung auf seinen Schultern. Et nous avons le privilège de pouvoir être à ses côtés pour le soutenir. Und wir haben wirklich das Privileg, an seinen Seiten zu stehen, um ihn da zu unterstützen. Amen. Amen. Je suis aujourd'hui très heureux de prêcher. C'est la première fois que je prêche en Suisse allemande. Es ist zum ersten Mal, dass ich predige in der Deutschschweiz. Et je suis très heureux que cette première fois soit à Bâle. Und ich bin sehr glücklich, dass es das erste Mal in Basel ist. Je vais vous expliquer pourquoi. Ich werde euch erklären, wieso. Je suis né dans un petit village du Jura. Ich bin in einem kleinen Dorf in Jura aufgewachsen. Qui fait frontière avec le Lofonais. Das kommt an der Grenze von Laufen. Et vers les années 60, 70. Und in den 60er oder 70er Jahren. Beaucoup de Balois sont venus construire des résidences secondaires, des chalets dans notre village. Sind viele Basler gekommen und haben ein Zweithaus, so Chalets, in unserem Dorf gebaut. Et dans le Jura, vous savez, il y a certains vieux Jurassiens. Und natürlich im Jura gibt es auch da die alten Jurassier. Jurassien. Okay. Ja, gibt es ältere, genau, Eingeborene vom Jura. Ja, et certains ne sont pas très à l'aise avec le suisse allemand. Und einige fühlen sich nicht sehr wohl mit dem Schweizerdeutsch. Ça leur fait un peu mal aux oreilles. Da, wenn sie das Schweizerdeutsch hören, dann haben sie so Ohrenweh. Et ils regardaient un peu ces Balois comme des envahisseurs. Und sie haben diese Basler angeschaut wie Leute, die Platz einnehmen möchten. Et moi, mes parents avaient l'épicerie du village. Und meine Eltern hatten da einen kleinen Laden vom Dorf, einen kleinen Dorfladen. Et le samedi, j'allais livrer des marchandises chez ces Balois. Und am Samstag hatte ich das Privileg, diese Basler zu beliefern mit Produkten. Et je disais, mais ich habe mir gesagt, ils sont plutôt sympathiques. Ich dachte, hey, die sind noch sympathisch. Ils sont pas si terribles. Die sind gar nicht so schlimm, wie wir es immer hören. Qu'on dit dans le village. Wie man es immer sagt in unserem Dorf. Ils sont même gentils. Das sind nette Leute. Ils sont même peut-être plus gentils que nous. Sind sogar vielleicht noch netter als wir.
Et j'ai eu un bon contact Und ich hatte da wirklich einen sehr guten Kontakt mit den Baslern, avec ces Balois comme cela. mit diesen Leuten, die dort wohnten. Et j'ai d'abord rencontré des Balois avant de venir à Bâle. Und ich bin zuerst in Basel begegnet, in einer Region, bevor ich nach Basel gekommen bin. Dann. Alors voilà, quelques années plus tard, je suis ici, je suis très heureux. Und einige Jahre bin ich jetzt hier in Basel und darf das Wort Gottes predigen. Und das ist für mich eine große Freude. Il y a des gens qui sont là pour la première fois ce soir. Es gibt Leute, die da sind zum ersten Mal. Peut-être y a-t-il des gens qui ne connaissent pas l'Évangile, Vielleicht gibt es Leute, die das Evangelium noch nicht kennen. qui ne connaissent pas cette puissance de liberté qu'il y a dans Die l'Évangile. diese Macht der Befreiung noch nicht kennen, die sich im Evangelium befindet. C'est cette puissance de liberté qui me passionne. Und das ist wirklich diese Kraft der Befreiung, die mich bewohnt. J'aime la liberté. Ich liebe die Freiheit. Et jusqu'à l'âge de 25 ans, Und bis mit 25 Jahren j'ai pensé que la liberté, c'était de faire ce que je voulais. dachte ich, Freiheit heißt das zu tun, was ich wirklich will. La liberté, c'est de sortir, Freiheit ist herauszugehen, c'est de faire la fête, hier Party zu machen, c'est d'avoir des filles, etc. Frauen zu haben und so. Et ça, c'était la liberté. Und ich dachte, das ist Freiheit. Mais à 25 ans, j'ai découvert la liberté en Jésus-Christ. Aber mit 25 Jahren habe ich die Freiheit in Jesus Christus entdeckt. Et je me suis rendu compte qu'auparavant, j'étais en prison. Und auf einmal habe ich festgestellt, dass ich vorher im Gefängnis war. Parce qu'au fond de moi, j'étais mal. Weil ganz tief in mir ging es mir nicht gut. J'avais des pensées suicidaires. Ich hatte Selbstmordgedanken. J'étais tombé dans la pornographie quand j'étais très jeune. Ich bin in Pornografie gefallen, sehr jung. Je voyais les femmes comme des objets de plaisir sexuel. Und ich habe Frauen angeschaut wie Objekte. Das war für mich einfach ein sexueller Genuss. Et quand j'ai été peu à peu délivré de cela, Und als ich da Schritt für Schritt befreit wurde, j'ai découvert cette liberté. habe ich diese Freiheit entdeckt. Et j'aimerais juste courtement Und ich möchte einfach kurz parler de ce livre, la Bible, sprechen von diesem Buch der Bibel. très courtement dans la perspective de Dieu. Und ich möchte in der Perspektive Gottes sprechen. Chacun, je parle beaucoup avec les gens, chacun a une idée de Dieu, ce qu'il est, ce qu'il n'est pas. Ich rede oft mit Leuten und jeder hat seine Idee, was Gott ist, was Gott nicht ist. On y croit, on n'y croit pas. Leute glauben daran, andere glauben nicht. Mais qu'est-ce que Dieu dit Aber was sagt Gott? de lui-même? Was sagt er von sich selbst? Qu'est-ce que Dieu dit de notre histoire, l'histoire du monde? Was sagt Gott über unsere Geschichte, über die Geschichte der Welt? Si on regarde très rapidement, Wenn wir ganz kurz au commencement, Dieu était là. schauen, sehen wir, dass Gott am Anfang da war. Et Dieu a créé l'homme et la femme. Und Gott hat den Mann und die Frau geschaffen. Et la parole de Dieu situe le début de l'humanité Und das Wort Gottes situiert oder zeigt hier der Anfang der Menschheit auf. dans le jardin d'Éden il y a à peu près 6000 ans. Im Garten Eden, das war ungefähr vor 6000 Jahren. Alors certains peuvent dire il y avait des gens avant, on ne va pas entrer dans la polémique. Und es gibt Leute, die sagen, ja, es gab schon Menschen vorher. Ich rede jetzt nicht über diese Polemik heute Abend. Mais en tout cas, ce moment-là, c'est le début, c'est la création du peuple hébreu, du peuple de Dieu, du peuple juif. Aber auf alle Fälle kann ich sagen, das war der Anfang vom Volk Gottes, vom hebräischen Volk, vom jüdischen Volk. Et Dieu prend de la poussière Und Gott nimmt da Staub, pour former l'homme. einen Menschen zu schaffen. Et ensuite, il souffle dans ses narines Und dann atmet er in seine Nasenlöcher hinein, pour lui insuffler un souffle de vie. ihm wirklich das Leben zu geben. Il lui donne une femme Und er gibt ihm eine Frau et il l'établit pour régner sur toute la création. und er etabliert sie und sagt ihnen, ihr sollt herrschen über die ganze Schöpfung. Tout lui est permis. Alles ist ihm erlaubt. Tout est à sa disposition. Alles steht ihm zur Verfügung. Une seule chose lui est refusée. Aber nur etwas ist ihm verboten. Tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien. Du wirst nicht essen von diesem Baum der Erkenntnis zwischen Gut und Böse. Une seule chose refusée. Das Einzige, was verboten war. Et qu'est-ce que font Adam et Ève? Und was machten dann schlussendlich Adam und Eva? Ils désobéissent à la parole de Dieu. Sie sind ungehorsam dem Wort Gottes.
Et parce qu'ils désobéissent, ils perdent tout. Und weil sie ungehorsam sind, verlieren sie dann alles. Ils perdent leur citoyenneté divine. Und sie verlieren ihr göttliche Wohngebiet. Ils sont chassés du jardin. Und sie werden vom Garten vertrieben. Ils perdent leur bénédiction, Und sie verlieren den Segen. leur privilège, Und sie verlieren das Privileg, leur autorité, leur ihre liberté. Autorität, ihre Freiheit. Ils perdent tout. Und sie verlieren einfach alles. Parce que l'ennemi, le mal, leur a tout volé. Weil der Feind ihnen einfach alles gestohlen hat. Et parce qu'ils ont désobéi à la parole de Dieu, Und weil sie ungehorsam waren dem Wort Gottes, ils ont, par leur désobéissance, donné des droits au mal pour voler, égorger, détruire dans leur vie. haben sie durch ihren Ungehorsam Raum gegeben dem Feind, damit er kommen konnte, um zu stehlen, um zu töten, um zu vernichten. C'est important de revenir à cela. Und es ist wichtig, da wieder zurückzukommen. On le comprendra pourquoi. Und wir werden es später verstehen, warum. Parce que aujourd'hui, Denn heute, si nous voulons connaître la bénédiction, la vie, wenn wir den Segen und das Leben entdecken möchten, il faut comprendre et obéir à la parole de Dieu. dann müssen wir verstehen und vor allem gehorsam sein dem Wort Gottes. C'est la même chose. Es ist das Gleiche. Il a fallu par la suite que Jésus, Und dann in der Folge musste Jesus à la croix, am Kreuz, vienne offrir sa vie musste er sein Leben offerieren, hingeben, pour pouvoir récupérer ce que l'ennemi avait volé à l'humanité. schlussendlich das wieder zurückzugewinnen, zurückzunehmen, was der Feind gestohlen hat der Menschheit. La désobéissance d'Adam et Ève qui représente la désobéissance de l'humanité Und der Ungehorsam von Adam und Eva, der schlussendlich den Ungehorsam von der ganzen Menschheit repräsentiert, a entraîné la malédiction, la destruction et la mort. hat den Fluch, den Tod und das Böse in die Welt gebracht. Et dans la première épître de Jean, le chapitre 3, verset 8, Und in 1. Johannes 3, Vers 8 il nous est dit que Jésus est venu pour détruire les œuvres du diable. steht geschrieben, dass Jesus gekommen ist, um die Werke des Teufels zu zerstören. Et la venue de Jésus sur la terre, le sacrifice de Jésus Und das Kommen von Jesu, das Opfer von Jesus, vient permet de reprendre à l'ennemi ce qu'il a volé à l'humanité. durch dieses Werk kann Jesus wirklich das wieder wegnehmen vom Feind, was er schlussendlich der Menschheit und auch dir und mir gestohlen hat. Par sa mort, Jésus détruit la mort. Und durch seinen Tod zerstört Jesus den Tod. Parce qu'il est maudit sur le bois, Weil er il détruit la verflucht wurde malédiction. am Kreuz, am Holz, bringt er den zerstört er den Fluch. Et regardez le verset 2 Corinthiens, chapitre 5, verset 17, Und in 2. Korinther 5, 7, qui nous dit, si quelqu'un est en Christ, da steht geschrieben, wenn jemand in Christus ist, il est une nouvelle création. dann ist er eine neue Schöpfung. Les choses sont devenues nouvelles. Neue Dinge sind geschaffen. Les choses anciennes sont passées, toutes choses sont devenues nouvelles. Die alten Dinge sind vorbei, siehe, Neues ist geworden. Et en Jésus, nous pouvons devenir une nouvelle création, renaître spirituellement. Und in Jesus können wir eine neue Schöpfung werden, können wir eine geistliche Wiedergeburt erleben. Et comme Dieu le Père, dans le Jardin d'Éden, a créé l'homme et lui a soufflé son souffle de vie, Und wie Gott der Vater das Leben geschaffen hat und wie er den Odem in den Menschen hineingeblasen hatte, geweht hatte, Jésus vient nous donner la possibilité aujourd'hui de trouver une nouvelle, de devenir une nouvelle création et souffler dans nos vies son souffle, le souffle du Saint-Esprit. so möchte Jesus auch heute in unsere Leben kommen, möchte uns berühren und möchte durch den Heiligen Geist in unser Leben hineinwehen. Il nous donne la possibilité de naître de nouveau. Und er gibt uns die Möglichkeit, von neuem geboren zu werden. Et dans cette nouvelle naissance, nous renaissons spirituellement. Und in dieser neuen Geburt erleben wir wirklich, was es heißt, geistig neu geboren zu sein. Ce qui est important de comprendre pour nous, Was wichtig ist zu verstehen für uns, c'est que tout ce que l'humanité a perdu dans le Jardin d'Éden, ist all das, was die Menschheit verloren hat im Garten Eden, Jésus l'a récupéré. hat Jesus wieder zurückgewonnen, zurückerobert. Adam et Ève ont hérité la malédiction. Und Adam und Eva haben den Fluch geerbt. En Jésus, nous pouvons retrouver la bénédiction. Und in Jesus finden wir wieder den Segen. Avec Adam et Ève, la mort est entrée dans le monde. Mit Adam und Eva ist der Tod in die Welt hineingekommen. Par Jésus, nous pouvons retrouver la vie. Und durch Jesus finden wir das Leben wieder. La maladie est entrée dans le monde. Und die Krankheit kam in die Welt.
en Jésus, nous pouvons trouver la guérison. Und in Jesus können wir die Heilung finden. Et c'est la signification de la nouvelle naissance. Nous naissons de nouveau. Und das ist hier die Erklärung von dieser Neugeburt. Wir werden von neuem geboren. Et dans cette nouvelle créature que nous devenons, Und in diese neue Schöpfung, wo wir hineinkommen, nos yeux spirituels s'ouvrent. öffnen sich unsere geistlichen Augen. Et nous pouvons voir les réalités Und spirituelles. wir können auch die geistlichen Realitäten feststellen und erkennen. Et ces réalités se trouvent dans la parole de Dieu. Und diese Realitäten finden wir im Wort Gottes. Parce que dans ce monde spirituel, nous voyons par la foi. Denn in dieser geistlichen Welt sehen wir im Glauben. Et comment pouvons-nous grandir dans la foi? Wie können wir wachsen im Glauben? En nous nourrissant de la parole de Dieu. Indem wir uns nähern vom Wort Gottes. On l'a déjà entendu tout à l'heure, les versets 31-32 de l'évangile de Jean. Wir haben hier vorher schon den Vers 31 und 32 von Johannes Evangelium gehört. Si vous demeurez dans ma parole, dit Jésus, Wenn ihr in meinem Wort bleibt, vous connaîtrez la vérité. dann werdet ihr die Wahrheit kennen. Et la vérité vous rendra libre. Und die Wahrheit wird euch frei machen. Et la vérité de la parole est tellement importante. Und die Wahrheit des Wortes ist so wichtig. Mais il ne suffit pas de la connaître, Aber es reicht nicht einfach, sie zu kennen. il faut lui obéir. Wir müssen uns diesem Wort unterstellen, wir müssen gehorsam sein. Dans cette lettre de nouvelles que je vous montrais ici, nous racontons notre visite à la prison de Bukavu au Congo au mois d'août dernier. Und in dieser Newsletter reden wir von einer Geschichte, von einem Gefängnis in Bukavu au Congo. in Kongo. Et là, il m'a été donné de pouvoir rencontrer le chef des bandits de la prison. Und da hatte ich das Privileg, dem Chef einer großen Bande zu begegnen in diesem Gefängnis. Dans la prison, à l'intérieur, il y a 1500 hommes, Und ihr könnt euch ja vorstellen, das sind 1500 Männer in diesem Gefängnis. aucun gardien. Und da ist kein Wächter. Il y a un homme, un prisonnier qui règne là. Und da gibt es einfach einen Gefängnisinhaber, der da regiert, der da alles unter Kontrolle hat. C'est le chef qui dirige tout. Und das ist der Chef, der schlussendlich alles leitet und führt und organisiert dort. Et quand tu rentres là, Und der hat das Sagen, wenn du dort hineinkommst, on ferme la porte derrière toi dann schließt man die Tür hinter dir et tu es tout seul avec 1500 hommes qui, pour la plupart, sont des criminels. und da bist du mit 1500 Männern und die meisten unter ihnen sind Kriminelle. Et moi, j'avais à cœur de rencontrer le chef. Und ich hatte wirklich aufs Herz gekriegt, diesen Chef zu begegnen. Et j'ai eu l'occasion. Und ich habe die Möglichkeit gekriegt. Et je suis allé le voir Und ich bin auf ihn zugegangen et j'ai dit bonjour, je m'appelle Philippe et toi tu es? und ich habe ihm gesagt, hallo, ich bin Philipp, wer bist du? Tu es John. Du bist John. Enchanté John. Freut mich, John. Je suis content d'être là. Ich bin glücklich, da zu sein. Merci de ton accueil. Danke für deinen Empfang. Et il m'a dit, on continue de se serrer la main, il Und m'a er dit, hat da weiterhin die Hände gehalten, hat mir gesagt, tu vois, tu es en sécurité ici. siehst du, du bist hier in Sicherheit. Avec moi, tu ne crains rien. Mit mir musst du dich um nichts sorgen, musst du keine Angst haben. Tu peux faire ton travail comme tu veux. Du kannst hier tun, was du willst. On a distribué 4000 pains dans cette prison. Und wir haben dort 4000 Brote verteilt. Et j'ai dit à John, est-ce que tu connais la parole de Dieu? Dann habe ich zu John gesagt, kennst du das Wort Gottes? Est-ce que tu connais Dieu? Kennst du Gott? Oui. Sagte ja. Est-ce que tu es chrétien, John? Bist du Christ, John? Ja, ja, Oui. ja. Est-ce que Jésus a changé ta vie? Und John, hat Jesus sein Leben verändert? Oui. Ja, ja. Ok. Okay. J'ai dit, ça, j'avais pas prévu ça. Okay, diese Antworten habe ich jetzt nicht wirklich erwartet. Moi, je voulais l'amener à Jésus. Ich wollte ihn eigentlich zu Jesus führen. Et il me disait qu'il était chrétien. Und er sagt mir, ja, ich bin schon Christ, Mais je savais tout ce qui se passe dans la prison. aber ich weiß natürlich, was da alles abgeht in diesem Gefängnis. Alors je ne pouvais pas lui dire, tu es en train de me mentir. Da konnte ich ihm nicht sagen, hey mein Lieber, du bist jetzt am Lügen. Que pouvais-je faire? Was soll ich da tun? Saint-Esprit, aide-moi. Und ich sagte, Heiliger Geist, komm mir zur Hilfe. J'ai dit, John, Ich habe gesagt, John, tu es le responsable de cette prison. du bist der Verantwortliche dieses Gefängnisses. Il m'a dit oui. Ich sagte, ja. Tous ces hommes sont sous ton autorité. All diese Männer, die wir hier sehen, sind unter deiner Autorität. Sais-tu que l'autorité vient de Dieu? Toute autorité vient de Dieu. Weißt du, dass jede Autorität von Gott kommt? Oui. Ja. John, un jour tu devras répondre de la vie de tous ces hommes.
Und ich habe gesagt, schon eines Tages musst du vor Gott stehen und dich verantworten für jedes einzelne Leben, das er dir anvertraut hat hier. Parce qu'ils sont sous ton autorité, donc sous ta responsabilité. Weil sie sind unter deiner Autorität, das heißt unter deiner Verantwortung. Alors du coup, là, il était un peu moins à l'aise. Und ich habe auf einmal gespürt, da ging es ihm nicht mehr so gut, hat er sich nicht mehr so wohl gefühlt. Et je lui ai demandé si je pouvais prier pour lui. Und dann habe ich ihm gesagt, hey, darf ich für dich beten? Et il a été d'accord. Und ich habe gesagt, ja. Et j'ai mis ma main sur son épaule et j'ai prié pour lui. Hand auf seine Schulter gelegt und ich habe für ihn gebetet. Et là, j'ai pu demander au Saint-Esprit qu'il l'éclaire vraiment, qu'il le conduise dans la vérité. Und da habe ich wirklich gebetet, Heiliger Geist, wirklich führe ihn in die Wahrheit hinein. Et dans l'obéissance à sa parole. Und führe ihn hinein, wirklich in den Gehorsam von deinen Worten. Mes amis, ce qui fait la différence Liebe Freunde, was der Unterschied macht entre quelqu'un qui croit en Dieu, zwischen jemand, der an Gott glaubt, quelqu'un qui dit je suis chrétien, jemand, der sagt, ich bin Christ, quelqu'un qui dit je fréquente une église, jemand, der sagt, ja, ich gehe sogar in eine Gemeinde où je prie tous les jours. und ich bete auch jeden Tag. Ce qui fait la différence entre tout ça et quelqu'un qui est vraiment un disciple de Jésus, Und der Unterschied zwischen jemand, der dann wirklich ein Jünger Jesu Christi ist, c'est l'obéissance à la parole de Dieu. das ist schlussendlich einfach den Gehorsam gegenüber dem Wort Gottes. L'obéissance à la parole de Dieu. Ein Gehorsam gegenüber dem Wort Gottes. C'est pour ça que j'ai repris l'histoire d'Adam et Ève. Darum habe ich die Geschichte von Adam und Eva genommen. Leur seule erreur Ihr einziger Fehler a été de désobéir à la parole de Dieu. war, dass sie schlussendlich ungehorsam waren gegenüber dem Wort Gottes. Il a suffi d'une désobéissance. Es hat nur einen Ungehorsam benötigt Ils ont tout perdu. und sie haben alles verloren. Et aujourd'hui, il suffit à l'homme d'obéir à la parole de Dieu Und heute reicht es dem Menschen einfach, dem Wort Gottes zu gehorchen, pour tout retrouver. um alles wiederzufinden. Et pour ça, il faut connaître la parole de Aber Dieu. dafür müssen wir das Wort Gottes kennen. Et il y a des choses qui sont subtiles. Und es gibt Dinge, die sehr sensibel sind. Vendredi soir, j'étais invité chez des amis. Und ich war Freitagabend zum Beispiel eingeladen bei Freunden. Et ces gens ont eu leur vie transformée par l'évangile il y a plusieurs années. Und vor vielen Jahren hat sich ihr Leben wirklich auf den Kopf gestellt, vollkommen verändert durch das Evangelium. Et ce sont des gens fidèles, Und das sind treue Leute, qui aiment Dieu, qui aiment Jésus. die Gott lieben, die Jesus lieben. Et pourtant, ils sont malades, tous les deux. Aber trotzdem sind beide krank. Ils ont divers problèmes de santé, des maux de toutes sortes. Sie haben diverse Probleme, Schmerzen, Leiden Vraiment des problèmes conséquents. und wirklich konsequente oder tragische Probleme. Ils aiment Jésus, Sie lieben Jesus, ils sont fidèles à l'Église, ils servent Dieu. sie sind treu der Gemeinde und sie dienen Gott. Et nous parlons ensemble, Und wir reden da gemeinsam. et à un moment, on parle de la colère. Und auf einmal reden wir vom Wut Je dis, est-ce que vous avez un problème avec la colère? oder von Zornausbrüchen. Ich habe gesagt, habt ihr manchmal ein Problem mit dem Zorn? Non, je ne crois pas. Nein, glaube ich nicht. Et je lui dis, est-ce que vous connaissez le verset, les deux versets de Éphésiens chapitre 4, versets 26 et 27? Dann habe ich gesagt, kennt ihr Epheser 4, Vers 26 und Vers 27? Alors il le connaissait, Und er kannte den Vers. et nous le lisons ensemble. Dann haben wir diesen Vers gemeinsam gelesen. Le verset 26 dit, si vous vous mettez en colère, ne péchez pas. Und dieser Vers sagt, wenn ihr zornig werdet oder wenn ihr zornig seid, dann sündigt nicht. Et que le soleil ne se couche pas sur votre colère. Und die Sonne soll nicht untergehen mit deinem Zorn. Et ce verset-là, il le connaissait. Und dieser Vers kannte er. Je dis, est-ce que vous connaissez le suivant? Dann habe ich gesagt, kennst du auch den nächsten Bibelvers, den nächsten Vers, der kommt? Il est très court. Er ist sehr kurz. Est-ce que quelqu'un le connaît? Kennt ihn jemand hier? Il est très impactant. Er ist aber sehr kraftvoll. Il dit ceci, Und er sagt Folgendes: ne donnez pas accès au diable. Gib dem Teufel keinen Zugriff, kein Anrecht. Qu'est-ce que ça veut dire? Was heißt das? Tout le monde se met en colère une fois ou l'autre. Jeder von uns kann mal zornig oder wütend werden. Mais si vous vous mettez en colère, faites attention. Aber wenn ihr zornig seid, dann passt auf. Ne laissez pas passer une nuit. Ne laissez pas cette colère passer une nuit. Lasst diesen Zorn nicht eine Nacht bleiben, Réglez cette colère avant de vous coucher. sondern regel dieses Problem, diesen Zorn, bevor wir schlafen gehen. Parce que si vous ne le faites pas, Denn wenn ihr das nicht tut, vous ouvrez l'accès au diable. dann öffnet ihr dem Teufel eine Tür. C'est comme si tu dis,
Monsieur Satan, bienvenue. Dann gibst du dem Teufel Zugriff und das würdest du ihm sagen, hey, Satan, herzlich willkommen. Et pour expliquer avec une image qui parle peut-être plus, Und vielleicht mal ein Bild euch zu zeigen, das vielleicht mehr sagt als viele Worte. c'est comme si tu laisses entrer un cochon dans ton salon. Das ist, als würdest du ein Schwein hineinlassen in dein Wohnzimmer. Tu fais mieux quand tu fais bien le cochon. Das war das Basel-Schwein und das war das Jurassische-Schwein. C'est comme si tu laisses entrer un cochon dans ton salon. Das wäre, als würdest du ein Schwein hineinlassen in dein Wohnzimmer. Et le matin, Und am Morgen le cochon est dedans. kann ich dir sagen, dass das Schwein immer noch da ist. Et il se sent bien. Und kann dir sagen, dass das Schwein sich wohlfühlen wird. Il y reste. Und er wird hier bleiben. Il s'installe. Er wird sich installieren. Das Schwein wird sich installieren. Il fait ses crottes dans ton Und salon. das Schwein wird sich breit machen und wird auch andere Dinge breit lassen. Et très vite, ça va puer. Und sehr schnell wird es anfangen zu stinken. Si vous vous mettez en colère, ne péchez pas. Wenn ihr wütend werdet, dann sündigt nicht. Et on parle de ce verset avec ses deux amis, Und wir très reden chers. über diesen Vers mit unseren Freunden an diesem Abend. Et je repose la question, est-ce que tu es en colère? Und dann habe ich noch mal die Frage gestellt, bist du manchmal zornig? Et l'épouse me dit, mais moi j'ai de la colère contre ma mère, contre mes enfants, contre la voisine, contre... Je suis de la colère. Und auf einmal sagt die Frau, bricht sie da aus sich heraus und sagt, ich habe wirklich Wut, ich habe Zorn gegenüber meinem Nachbarn, gegenüber meinen Kindern und hat da angefangen, Leute aufzulisten. Et je dis, mais comment tu connais ce verset? Comment ça te parle? Und dann habe ich gesagt, wie kann das möglich sein? Du kennst ja den Vers, aber wie redet dieser Vers zu dir? Et elle me dit, ben, Und sagt sie, écoute, moi je pensais que c'est les colères que j'ai si quelqu'un me fait une bêtise sur la route ou les colères de chaque journée. sie dachte, ja, ich denke, das sind das die Alltagszone oder Wutausbrüche, wenn dir jemand zum Beispiel die Priorität stellt auf der Autobahn oder so kleinere Dinge. Et je dis oui, bien sûr. Sage ich, ja, natürlich, gehört auch dazu. Mais toutes les autres colères qui datent depuis des années ou des décennies, Aber all dieser Wut, dieser Zorn von deiner Vergangenheit, der doch da ist, je dis mais j'avais pas pensé à ça. dann hat sie gesagt, hey, habe ich noch gar nie daran gedacht. Et j'ai dit les amis, sans le vouloir, vous avez ouvert une porte. Und da habe ich gesagt, meine Freunde, obwohl ihr es zwar nicht wolltet, habt ihr hier eine Türe geöffnet, habt ihr Zugriff gegeben. Et vous avez donné un droit légitime à l'ennemi de rentrer et de détruire, de voler et d'égorger. Und ihr habt da eine Tür offen gelassen, Zugriff gegeben, damit der Feind kommen kann, um zu zerstören, um zu vernichten. Et les deux, Beide waren da. waouh, mais tu as raison. Das stimmt, was du sagst. Je n'avais jamais compris ça comme ça. Und dann haben sie gesagt, das haben wir noch gar nie so gesehen. Et la colère qu'ils avaient, la rage qu'ils avaient contre certaines Und personnes dieser Wut, dieser Zorn, der da war, diese Bitterkeit, était très forte. war sehr stark, war gegenwärtig. Alors j'ai continué. Dann habe ich weitergemacht. J'ai dit à mon ami, Da habe ich meinem Freund gesagt, j'ai dit, ma sœur, ich sage, meine Schwester, tu es une serial killer. du bist eine Serienmörderin. Qu'est-ce que tu dis? Was sagst du, ich bin ein Serienmörder? J'ai dit, mais ta mère, ta maman, Deine Mutter, tu l'as tuée 15 000 fois. du hast sie schon 15.000 Mal umgebracht. La parole de Dieu dit, Das Wort sagt, celui qui se met en colère contre son frère est un meurtrier. der zornig wird gegenüber seinem Bruder oder seiner Schwester, der ist ein Mörder. Toutes les fois que toute la colère que tu as contre ta mère fait de toi une meurtrière spirituelle. Das heißt, jedes Mal, wo du zornig wurdest gegenüber deiner Mutter, wurdest du zu einer geistlichen Mörderin. Aucun meurtrier n'a la vie éternelle. Und kein Mörder hat das ewige Leben. Elle n'avait jamais pensé à ça. Und sie hat noch nie an diese Dinge gedacht. J'ai dit, mais est-ce que vous comprenez? Vous êtes... Dann habe ich gesagt, versteht ihr, was hier abgeht? Elle dit, oui, mais Sie hat gesagt, ja. ce sont des gens qui sont... si tu reçois des membres comme ça dans ton église, Guido, tu es heureux.
ich sage, das sind Leute, wenn du sie aufnimmst in deiner Gemeinde, wenn du sie so siehst, also du wirst glücklich ab solchen Leuten. Parce que ce sont des personnes qui sont fidèles, qui sont droites, qui sont intègres, qui sont serviables. Weil das sind Leute, die da dienen, die gegenwärtig sind, die nett sind und die integer sind. Et pourtant, Aber trotzdem, dans ce domaine-là, in diesem Bereich von ihrem Leben elle ne savait pas qu'elle désobéissait à la parole de Dieu. wusste sie nicht und hat sie nicht bemerkt, dass sie dort dem Wort Gottes ungehorsam war. Et que parce qu'elle désobéissait à la parole de Dieu, Durch diesen Ungehorsam elle donnait des droits légitimes aux destructeurs dans leur vie. hat sie dem Zerstörer Raum gegeben in seinem Leben. Alors il était déjà presque 1 heure du matin. Und da war es schon fast 1 Uhr morgens. J'ai dit, écoute, Ich habe gesagt, hör mal, si vous êtes d'accord, on va mettre la parole en pratique. wenn ihr einverstanden seid, dann werdet ihr jetzt das Wort Gottes umsetzen, Et avant de se coucher, bevor wir jetzt schlafen gehen. de façon très simple, Ganz einfach. on va mettre en pratique, on va demander pardon pour toutes ces colères. Werden wir das jetzt praktisch umsetzen und wir werden um Vergebung bitten für all diese Zornausbrüche. Certaines étaient vieilles de plusieurs dizaines d'années. Bei diesen Zornwut und einige waren vielleicht einige Jahre alt. Est-ce que vous êtes d'accord? Seid ihr einverstanden? Et nous l'avons fait ensemble, Und wir haben das gemeinsam getan. simplement. Ganz einfach. Et quand ils ont eu, parce qu'ils étaient concernés les deux, quand ils ont demandé pardon, Und beide waren da betroffen in diesem Thema. Und als sie das um Vergebung gebetet haben, demandé pardon à Dieu pour ce péché, und als sie auch Gott um Vergebung gebetet haben, alors j'ai prié habe ich da gebetet. avec l'autorité de la parole de Dieu. Habe ich gebetet mit der Autorität des Wortes Gottes. Et j'ai dit, sur votre témoignage de repentance, Dann habe ich gesagt, durch euer Zeugnis, durch dieses Zeugnis der Buße, j'ai l'autorité pour chasser le cochon. habe ich jetzt die Autorität, dieses Schwein zu verbannen. Maintenant, Und jetzt, in diesem Moment, et pour purifier votre être intérieur. und um euren innerlichen Raum zu reinigen, das Herz zu reinigen. Maintenant, dans le nom de Jésus. Jetzt im Namen Jesu. Et quand j'ai fini ma prière, Und als ich mein Gebet gebetet habe, le visage de mon ami avait changé. hat sich das Gesicht von meinen Freunden wie verändert. Son mari la regardait Und ihr Mann hat sie angeschaut et dit, chérie, und hat gesagt, Schatz, tu es différente. du bist anders. Et nous avons terminé comme cela, Und die haben dann so geschlossen, geendet. mais j'ai pu leur affirmer avec assurance. Aber ich konnte ihnen mit Sicherheit sagen, Donc c'était vendredi, enfin c'était déjà samedi matin, das hier. war Freitag, also eigentlich Samstagmorgen, das heißt gestern. Dans votre vie, il y aura un avant et un après le 3 novembre. Ich kann euch sagen, in eurem Leben werdet ihr ein Vorher und ein Nachher leben, ein Nachher von diesem 3. November. Parce que là, vous êtes vraiment passé dans ce domaine-là des ténèbres à la lumière. Weil ihr in diesen Bereich von der Dunkelheit in das Licht hineingetreten seid. Mes amis, c'est tellement important d'obéir à la parole de Dieu. Liebe Freunde, es ist so wichtig, dem Wort Gottes zu gehorchen. Combien ne parviennent pas simplement à pardonner? Wie viele können zum Beispiel nicht mal vergeben? Combien dans nos églises, les gens gardent de la colère ou de la haine ou du meurtre contre certaines personnes? Wie oft finden wir immer und immer wieder auch in den Gemeinden diesen Hass, diese Bitterkeit und diese Mordgedanken gegenüber gewissen Personen? Je regarde, j'ai pas eu un appel, je regarde l'heure. Ich habe keinen Anruf gekriegt, ich habe einfach mal auf die Uhr geschaut. J'essaie de faire rapidement. Ich möchte jetzt kurz machen. Il y a une année de cela, Vor einem Jahr une femme est venue chez nous. ist eine Frau zu uns gekommen. Et elle connaît le Seigneur depuis 45 ans. Und sie kennt den Herrn schon seit 45 Jahren. Elle avait l'année dernière 68 ans Und sie hatte letztes Jahr 68 Jahre, war sie alt. et elle était détruite dans son corps, dans sa santé, dans son psychique. Und sie war vollkommen zerstört in ihrem Körper, in ihrer Psyche, war einfach voll am Boden. Au bout de sa vie, cette femme. Wirklich am Ende ihres Lebens. Also, Elle a été mariée à un mari qui était un pervers. sie war verheiratet mit einem Mann, der war ein Perversling. Elle a été mariée pendant 45 ans. Und sie war avec cet homme. 45 Jahre mit diesem Mann verheiratet. Cet homme l'a détruite, Und dieser Mann hat sie zerstört, l'a piétinée. hat sie wirklich flach gedrückt, fertig gemacht. Et elle était malade, elle avait des gros problèmes de santé. Und sie war vollkommen krank, hatte große gesundheitliche Probleme.
Mais elle allait à l'église évangélique le Aber sie dimanche. ging jeden Sonntag in die evangelische Kirche. Et beaucoup de gens avaient prié pour elle. Und viele Leute haben für sie gebetet. Et elle dit, mais Und sie sagte, j'ai plus de solution. ich habe keine Lösung mehr. Et on parle avec elle, Wir reden da mit ihr. on lui dit, mais est-ce que tu as pardonné à ton ex-mari? Und dann haben wir sie gefragt, hast du deinem Ex-Mann vergeben? Elle dit oui, Sagt sie, ja, j'ai pardonné. ich habe vergeben. Et qu'en est-il de la colère? Und dann habe ich gesagt, wie sieht es aus mit deinem Zorn? Et on pose à peu près les mêmes questions qu'on a posées à cet ami hier. Und wir haben da ein bisschen die gleiche Frage gestellt, wie wir gestellt haben von bei unseren Freunden gestern. Et cette femme nous révèle Und diese Frau offenbart uns, que la colère qu'elle avait contre cet homme, contre son mari, dass dieser Zorn, den sie hatte gegenüber ihrem Mann, est devenue de la haine. hat sich verwandelt in Hass. Et la haine est devenue du meurtre. Und aus diesem Hass kam Mord. Et elle-même, réellement, elle nous dit, si j'avais eu l'occasion de payer quelqu'un pour faire tuer mon mari, je l'aurais fait. Und sie hat uns ganz ehrlich gesagt, wenn ich das Geld und die Möglichkeit gehabt hätte in der Vergangenheit, um jemanden zu bezahlen, damit er ihn umbringt, hätte ich es getan. Guido, elle était dans l'église. Und die war in der Kirche, Guido. Et est-ce qu'elle n'a pas entendu? Est-ce que personne ne lui a dit? On n'en sait rien. Hat sie es nicht gehört? Hat sie ja niemand gesagt? Ich weiß es nicht. Mais elle a passé des années, des décennies comme cela. Aber die hat ganze Jahre so verbracht. Et quand on lui a expliqué Und als wir ihr das erklärt haben, qu'elle désobéissait à la parole de Dieu dass sie schlussendlich dem Wort Gottes ungehorsam war, et qu'elle avait laissé ouverte la porte à l'ennemi pour venir la dass sie détruire, da Zugriff gegeben haben, dem Feind, dass er hineinkommt, um sie zu zerstören, elle était catastrophée. war sie vollkommen überrascht. Mais on lui a dit, on a une très bonne nouvelle. Dann habe ich ihr gesagt, haben wir ihr gesagt, hey, wir haben eine wunderbare Nachricht. Tu peux te sortir de là Du kannst so aussi facilement que ça. herauskommen, ganz einfach. Demander pardon, Bitte um Vergebung, te repentir. tu Buße. Et nous avons l'autorité Und wir haben die Autorität, pour proclamer sur toi la libération. um über deinem Leben die Freiheit auszurufen. Ça nous a pris 2 heures. Wir haben ungefähr 2 Stunden zusammen verbracht, Nous avons prié pour elle. haben für sie gebetet. Elle avait des gros problèmes de santé. Und sie hatte wirklich große körperliche und psychische Probleme. Dans les jours qui ont suivi, In den Tagen, die dann gefolgt sind, elle a trouvé la guérison. hat sie die Heilung empfangen. Ça fait 1 an à peu près cette histoire. Ist ein Jahr her, diese Geschichte. Elle fait partie de notre groupe de maison. Sie gehört jetzt zu unserer Hausgruppe, zu einer Hauskreis. Et aujourd'hui, elle témoigne, elle dit, ma vie a complètement changé. Und heute zeigt sie über und sagt, mein Leben hat sich vollkommen verändert. Vollkommen verändert. Et elle nous disait l'autre jour, des gens viennent vers moi Und sie hat uns vor einigen Tagen gesagt, Personen kommen zu mir et me disent, mais c'est incroyable comme tu es toujours souriant, toujours de bonne humeur. und sagt, hey, es ist unglaublich, wie du immer gut drauf bist, wie du immer lächelst. Elle dit oui, Sagt sie, ja, depuis 1 an. seit einem Jahr ist das so. Ça n'a pas toujours été comme ça. Das war nicht immer so. Et oui, mon épouse me dit, il y a quelque chose d'important que je n'ai pas dit. Und meine Frau hat mir gerade ein Zeichen gemacht, dass ich etwas vergessen habe. Cette femme avait été en conflit avec toute sa famille, Und sie hatte einen Konflikt mit ihrer ganzen Familie, dieser Frau, particulièrement sa maman, ganz speziell mit ihrer Mama. avec qui elle avait une relation très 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 dure, très Das conflictuelle. war eine sehr harte, eine schwere Beziehung. Et ses enfants ne voulaient plus la voir, plus entendre parler d'elle depuis plusieurs Und années. die Kinder wollten sie schon seit mehreren Jahren nicht mehr sehen, wollten keinen Kontakt mehr haben mit ihr. Et en quelques mois, Und in einigen Monaten les relations se sont rétablies wurden diese Beziehungen wieder aufgebaut. avec sa maman, Zuerst mit der Mama, avec les enfants. dann mit den Kindern. C'est incroyable. Es ist einfach unglaublich. Simplement, qu'est-ce que cette femme a fait à un certain moment? Ganz einfach, was hat diese Frau getan in einem Moment in ihrem Leben? Elle a compris qu'elle était dans le péché. Sie hat verstanden, dass sie in diesem Bereich in der Sünde war. Aujourd'hui, mes amis, dans certaines églises évangéliques, des bonnes églises, Heute haben wir gute Gemeinden, auch gute evangelische Gemeinden. on n'ose plus parler du péché. Da getraut man sich in vielen nicht mehr über die Sünde zu sprechen. Et je pense que on n'ose plus en parler parce qu'on en a
souvent parler de la mauvaise manière. Und ich glaube, heute getraut man sich nicht mehr über die Sünde zu sprechen, weil man oft die falsche Art und Weise gewählt hat, über Sünde zu sprechen. Avec un regard accusateur. Wo man Leute gerichtet hat und mit dem Finger auf die Leute gezeigt hat. Ma sœur, tu as péché. Meine Schwester, du hast gesündigt. Et on a accusé les gens. Und man hat Leute gerichtet so. Mais écoutez bien, Aber hört gut zu. l'accusation ne vient jamais de Dieu. Das Gericht kommt nie von Gott. Ni von Gott. Jamais de Dieu. Nie von Gott. Dieu n'accuse pas. Gott richtet nicht. Il y a une grande différence entre l'accusation et la conviction de péché. Es gibt einen großen Unterschied zwischen dem Gericht und der Überzeugung oder der Überführung von Sünden. C'est important de comprendre Und ça. es ist wichtig, dass wir diese Dinge verstehen. Derrière chaque accusation, il y a l'accusateur. Hinter jedem Gericht ist der Richter. Vous comprenez la différence? Versteht ihr den Unterschied? L'accusation, c'est un doigt qui est pointé sur toi. Das Gericht ist ein Finger, der auf dich gezeigt ist. Et ce doigt, il t'enfonce. Und dieser Finger drückt dich ganz tief in den Boden hinein. La conviction de péché, Aber die Überzeugung, die Überführung von Sünden, c'est une main qui est tendue vers toi. das ist eine Hand, die zu dir ausgestreckt ist. Une main ouverte. Eine offene Hand. Ouverte. Eine offene Hand. Et si tu la saisis, Und wenn du diese Hand ergreifst, elle te relève. wird sie dich erheben. Comprenez la différence. Habt ihr den Unterschied verstanden? Elle est très fine. La différence est très fine. Das ist wirklich eine sehr, der Unterschied ist sehr fein. Mais elle Aber es macht so viel aus, wenn man ihn verstanden hat. comprenez? Habt ihr verstanden? Et la parole de Dieu nous est donnée pour que nous comprenions qu'est-ce qui donne à l'ennemi des droits dans nos vies. Und das Wort Gottes ist da, um uns zu zeigen, was sind die Dinge, die dem Feind Raum geben in unserem Leben. Et pour que nous puissions nous repentir pour sortir des griffes de l'ennemi. Damit wir wirklich Buße tun können und die Hand von Jesu Christi ergreifen, um herauszukommen aus dieser Grube, aus dieser Falle. J'ai prêché ce message au Congo cet été, Ich habe diesen Sommer über dieses Thema gepredigt im Kongo, devant des centaines de personnes qui ont connu la guerre. von mehreren hundert Personen, die Krieg erlebt haben. Des gens qui ont vu des membres de leur famille tués, égorgés, décapités sous leurs yeux. Das sind Menschen, die gegenüber waren, die eigene Familienmitglieder sahen, wie sie umgebracht wurden, wie sie abgestochen oder enthauptet wurden vor ihren Augen. J'ai prêché ça en tremblant, Und ich habe da gepredigt, ich habe da gezittert, parce que je n'ai aucune idée de ce que ces gens ont vécu. weil ich hatte keine Idee, was diese Männer und Frauen durchgemacht haben. Je n'ai aucune idée de la souffrance que ces gens Ich ont hatte keine endurée. Ahnung von den Schmerz, den sie in sich trugen gegenüber von ihrer Vergangenheit. Aucune idée. Keine Ahnung. Et je leur disais, s'il vous plaît, Und ich habe ihnen gesagt, ich bitte euch, croyez-moi, glaubt mir, c'est avec beaucoup d'humilité que je vous parle. ich spreche mit euch heute mit viel Demut. Vous avez 1000 raisons d'être en colère et d'avoir de la haine. Ihr habt allen Grund dazu, zornig zu sein, sogar Hass in euch zu tragen. Mais toutes ces raisons, Aber all diese Gründe, aussi légitimes qu'elles soient, auch wenn sie legitim sind, vous éloignent de la parole de Dieu entfernen euch vom Wort Gottes et vous amènent dans l'esclavage. und bringen euch in die Sklaverei hinein. Je disais, s'il vous plaît, Ich habe ihnen gesagt, ich bitte euch, ich rufe euch auf, faites l'effort, macht diesen Effort, renoncez à la colère, macht diesen Schritt und widersteht diesem Zorn, diesem Wut. saisissez cette main que Dieu vous tend, Ergreift jetzt diese Hand, die Gott euch zustreckt, pour vous, für euch, pour sortir de vos prisons, um herauszukommen von eurem Loch, von eurem Gefängnis, pour que vos vies soient guéries. damit eure Leben geheilt werden. C'est la seule manière, Es ist der einzige Weg, c'est la seule manière. das ist die einzige Art. Il faut parfois pardonner à ceux qui nous ont fait du mal. Und manchmal müssen wir vergeben, die uns verletzt haben. Il faut parfois pardonner à Dieu. Manchmal müssen wir Gott vergeben. Pourquoi as-tu laissé faire cela, Seigneur? Herr, Pourquoi? warum hast du das zugelassen? Warum hast du das zugelassen? Nous n'avons pas de réponse. Wir haben keine Antwort. Il faut parfois se pardonner à soi-même. Und manchmal muss man sich auch selbst vergeben. J'ai prié hier après-midi Ich habe gestern Nachmittag gebetet pour une jeune maman. für eine junge Mama. Sa petite fille de 2 ans
Sie hat eine kleine Tochter, 2 Jahre alt. Dans la ferme, Auf dem Bauernhof il y avait une machine, gab es eine Maschine il y a quelques semaines de cela, und vor einigen Wochen et quelqu'un a enlevé une protection sur la machine. hat jemand den Schutz von dieser Maschine weggenommen. Et cette protection a été enlevée, comme ça les gens passaient, on Und das heißt, der vu cela. Schutz wurde weggenommen, das heißt, die Leute konnten dort vorbeigehen. La famille a vu cette protection enlevée Und die Familie hat gesehen, wie der Schutz weg war von dieser Maschine, et personne n'a réagi. aber niemand hat reagiert oder den Schutz wieder drauf gemacht. Et le 2 ou le 3e jour, Und am 2. und 3. Tag la petite s'est glissée ist die Kleine davongegangen et elle a mis sa main dans la machine. und da hat sie ihre Hand in diese Maschine hineingemacht. Elle a perdu 3 doigts. Und sie hat 3 Finger verloren. 3 doigts, une petite de même pas 2 ans. Nicht mal 2 Jahre alt hat sie 3 Finger verloren. Les doigts coupés. Und die Finger wurden wie abgeschnitten. Et on n'a pas pu réparer. Und man konnte es nicht mehr reparieren. Et je disais à cette maman, Und ich habe zu dieser Mama gesagt, hier après-midi, gestern Nachmittag war das, est-ce que vous avez pu vous pardonner? hast du dir selbst vergeben können? Chacun a une part de responsabilité. Jeder von euch hat einen Teil der Verantwortung. Ces gens sont chrétiens engagés, des gens Diese Leute qui sind aiment, Christen, sind engagiert, die lieben den Herrn. des gens droits, des gens qui aiment Jésus. Leute, die wirklich gerade den Weg mit Jesus gehen, die Jesus lieben. Tu peux dire à Dieu, pourquoi as-tu permis cela? Und da könnte man sagen, ja Gott, warum hast du es zugelassen? Chacun peut dire à l'autre, pourquoi n'as-tu pas réagi? Tu l'avais vu. Oder man hätte sagen können zu seinem Nachbarn oder zu seinem Bruder, Schwester, warum hast du das gesehen, hast nichts gemacht? Et l'autre peut te dire la même chose, mais toi aussi tu l'as vu. Und dann würde der andere sagen, ja, aber du auch hast es ja gesehen, hast nichts gemacht. Tu peux accuser l'autre. Und du kannst den anderen richten. Et surtout, tu peux t'accuser toi-même. Und du kannst dich auch selber richten. Le pardon, parfois le plus difficile à accorder, c'est de se pardonner Die soi-même. schwierigste Vergebung, die wir haben, oft ist die Vergebung an uns selbst, wo wir uns selbst vergeben. C'est le plus difficile. Das ist oft die schwierigste Vergebung. Et je disais à cette maman, Und ich habe zu dieser Mama gesagt, tous les jours de ta vie, quand tu verras ta fille, jeden Tag, wenn du deine Tochter siehst, une petite voix viendra te rappeler, wird eine kleine Stimme kommen und sagen, c'est de ta faute. das ist deine Schuld. C'est de ta faute. Du bist schuldig. C'est de ta faute. Du bist schuldig. C'est de ta faute. Du bist schuldig. J'ai dit à cette maman, Und ich habe dieser Mama gesagt, le temps n'arrangera rien. die Zeit wird nicht wirklich heilen. Rien. Nichts wird geheilt. Je l'ai encouragée, j'ai prié pour elle. Und ich habe sie ermutigt, ich habe mit ihr gebetet, sie hat geweint. J'ai dit, je te demande d'en parler à ton mari, à tes parents. Tout le monde vit avec les parents dans la même maison. Und die wohnen alle gemeinsam mit den Eltern, wohnen dort. Und ich habe gesagt, rede mit deinen Familien, mit deinem Mann, mit deinen Eltern. Il faut que vous vous réunissiez Ihr müsst euch versammeln. et qu'un ministère vous accompagne Und vielleicht, dass jemand euch begleitet, ein Diener Gottes. pour pouvoir déposer tout cela. Und damit ihr diese Last gemeinsam hinlegen könnt. Pour pouvoir se pardonner les uns les autres. Damit ihr euch gegenseitig vergeben könnt. Pour pouvoir pardonner à Dieu. Damit ihr auch gleich Gott vergeben könnt. Pour pouvoir se pardonner à soi-même. Oder sich selbst vergeben. Ça prendra beaucoup de cris, beaucoup de pleurs. Es wird vielleicht gewisse Schreie oder auch ein Weinen kosten oder Mais Tränen kosten. ça vous libérera. Aber es wird euch befreien. Parce que cette situation vous gardera en prison tout le reste de Weil votre diese vie. Situation kann euch gefangen halten, euer ganzes Leben. Vous serez prisonnier de cette accusation Ihr werdet gefangen sein von diesem Gericht, von diesen Schuldgefühlen. tout le reste de votre vie. Bis ans Ende eures Lebens. Le temps ne changera rien. Die Zeit wird überhaupt nichts verändern. Décidez cela Entscheidet es heute. le plus vite possible. Entscheidet es so schnell wie möglich. Et nous serons avec vous Und wir werden mit euch sein, pour vous accompagner um euch zu begleiten et pour vous libérer de ce poids. und um euch zu befreien von dieser Last. Je pense que le temps est passé. Ich glaube, die Zeit ist vorbei. Parmi nous, il y a des gens qui ont subi des choses qui sont impardonnables. Unter uns gibt es vielleicht Leute, die haben Dinge durchgemacht oder ertragen, die man eigentlich gar nicht vergeben kann.
Beaucoup de personnes, des femmes en particulier, viennent nous raconter ce qu'elles ont subi. Viele Personen, hauptsächlich Frauen, kommen auf uns zu und erzählen uns, was sie durchgemacht haben. Et nous les écoutons parfois en pleurant. Und wenn wir manchmal zuhören, können wir nur noch weinen. Et nous pouvons leur dire, Wir können ihnen sagen, ce qu'on t'a fait das, was man dir angetan hat, est impardonnable. ist unvergeblich. Même si tu veux, humainement, tu ne peux pas Auch pardonner. wenn du willst, menschlich gesehen, kannst du nicht vergeben. Mais il y a une solution. Aber es gibt eine Lösung. Dieu nous demande de faire le premier pas. Gott bittet uns, den ersten Schritt zu tun. Et même si la souffrance est telle, même si humainement tu ne peux pas pardonner, Auch wenn du menschlich gesehen nicht vergeben kannst, tu peux décider de pardonner. kannst du dich entscheiden, zu vergeben. Je décide, Seigneur. Ich entscheide, o Herr. Je décide. Ich entscheide es. Et quand tu pardonnes, Und wenn du vergibst, tu libères un prisonnier. dann befreist du einen Gefangenen. Mais ce prisonnier, c'est toi. Und dieser Gefangene bist du. Ce n'est pas ton agresseur que tu libères, Du befreist nicht den, der dich angegriffen oder verletzt hat, c'est toi-même que tu sondern libères. du befreist dich selbst. Et même si c'est impossible, si ça te paraît impossible, Auch wenn es dir unmöglich scheint. le pas que tu as à faire, c'est de décider. Den Schritt, den du tun musst, ist es, dich dafür zu entscheiden. Je décide de pardonner. Ich entscheide mich zu vergeben. Seigneur, aide-moi. Je décide. Herr, komme mir zur Hilfe. Ich möchte es tun. Et lorsque tu as fait cela, Und wenn du diesen Schritt getan hast, ça libère le pouvoir de Dieu pour venir à ton dann secours. wird die Kraft Gottes freigesetzt, um dir zur Hilfe zu kommen. Et lui te donnera le pouvoir de pardonner. Und er wird dir die Kraft geben, um zu vergeben. Cette femme dont je parlais tout à l'heure, qui a été mariée 45 ans avec ce pervers, Diese Frau, die Geschichte, die ich vorher erzählt habe, die 44 Jahren verheiratet war mit diesem Perversling et qui a voulu le tuer 1000 fois, und der sie mehrmals auch umbringen wollte. aujourd'hui, elle prie pour lui. Heute betet sie für diesen Mann. Elle dit, mais c'est pas possible. Heute sagt sie, hey, es ist nicht möglich. J'arrive à prier pour Ich cet kann homme. sogar beten für diesen Mann heute. Sincèrement, Ganz ehrlich, ce n'est pas du cinéma. da mache ich da nicht irgendwie Schauspielerei, J'arrive à avoir de la compassion. sondern ich verspüre wirklich diese Barmherzigkeit in mir. Vous savez pourquoi? Wisst ihr warum? Le cochon a été chassé Weil das Schwein verjagt wurde. et l'Esprit de Dieu l'a remplacé. Und Gottes Geist hat diesen Raum dann erfüllt. Et comme Jésus sur la croix Und wie Jesus am Kreuz a pu prier pour ceux qui l'ont crucifié. beten konnte für die, die ihn gekreuzigt haben, Père, pardonne-leur, ils ne savent Vater, pas ce qu'ils font. vergib ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. Lorsque tu fais ta part, Wenn du deinen Schritt tust, deinen Teil tust, lorsque tu obéis à la parole de wenn Dieu, du dem Wort Gottes gehorchst, alors Dieu te transforme à l'image et à la ressemblance de dann Jésus-Christ wird der Herr dich verwandeln zum Ebenbild Jesu Christi et te donne ce pouvoir und wird dir diese Kraft geben, de pardonner. um zu vergeben. Il y a des gens ce soir parmi nous qui sont qui se retrouvent dans ces témoignages peut-être, Es gibt Personen, vielleicht findet ihr euch wieder in diesen Zeugnissen, in diesen Geschichten. qui savent qu'ils n'ont pas réglé des choses avec la colère, avec le Ihr non-pardon. wisst, dass ihr gewisse Dinge mit dem Zorn oder der Nichtvergebung noch nicht geregelt habt. Vous pouvez simplement dire au Seigneur, Heute Abend könnt ihr sagen, Herr, mon Dieu, je veux t'obéir. mein Gott, ich möchte dir gehorchen. Je veux obéir à ta parole. Ich möchte deinem Wort gehorchen. Tu es mort pour que je sois libre. Du bist gestorben, damit ich frei bin. Tu es mort pour que j'aie la vie. Du bist gestorben, damit ich das Leben habe. Je veux découvrir cette vie. Ich möchte dieses Leben entdecken. Je veux couper ces liens de colère et de non-pardon. Und ich möchte wirklich diese Ketten vom Zorn und von der Nichtvergebung brechen. Alors peut-être qu'on ne pourra pas le faire juste comme ça avec une prière. Und vielleicht ist es nicht etwas, was wir einfach tun können mit einem Gebet. Et sans doute que ça demande au moins de pouvoir parler avec une personne, de pouvoir prendre un peu le temps. Und vielleicht benötigt es auch, dass du Zeit nimmst, um mit einer Person darüber zu sprechen. Mais ce soir, tu peux prendre la décision Aber heute Abend kannst du den Entscheid treffen, d'entamer le processus wirklich diesen Prozess zu starten, zu lancieren. et de l'amener à bout le plus vite possible Und dass du diesen Prozess auch beendest, so schnell wie möglich, pour que tu sois libre. damit du frei sein kannst.
Il y a peut-être des gens ce soir qui ne connaissent pas cette liberté en Und Jésus-Christ. vielleicht gibt es Personen, ihr kennt diese Freiheit nicht in Jesu Christi. Des gens qui ne sont pas encore nés de nouveau, Personen, die noch nicht von neuem geboren sind, qui n'ont pas vécu cette nouvelle naissance, ces yeux spirituels qui s'ouvrent, die diese Neugeburt, dieses neue Leben noch nicht erlebt haben, diese geistlichen Augen, die sich öffnen, qui s'ouvrent sur les promesses de Dieu, die sich öffnen gegenüber der Verheißung Gottes. qui s'ouvrent sur une reconnexion possible avec Dieu le Père. Diese Augen, die sich öffnen, um diese Verbindung mit dem Vater wiederherzustellen. J'aimerais peut-être juste, déjà, on va terminer bientôt, juste Ich möchte faire un appel. jetzt, schließlich, ich möchte jetzt einfach einen Aufruf machen dafür. Si tu es là, tu ne connais pas cette liberté de l'évangile. Wenn du da bist und diese Freiheit vom Evangelium noch nicht kennst, Tu crois en Dieu, du glaubst an Gott, peut-être tu pries, du betest vielleicht auch, mais tu n'as pas vécu cette nouvelle naissance. aber du hast diese Neugeburt nicht erlebt. Et tu sais que tu es prisonnier Und du weißt, du bist gefangen de diverses dépendances, von verschiedenen Abhängigkeiten, prisonnier de toi-même, prisonnier de tes pulsions. gefangen von dir selbst, gefangen von deinen Versuchungen. Ce soir, c'est peut-être le moment de saisir cette main que Dieu te tend. Heute Abend ist vielleicht die Zeit gekommen, die Hand zu ergreifen, die dir zugestreckt ist. Cette main qui n'est pas une main d'accusation, Diese Hand, die nicht gekommen ist, um dich zu richten, mais qui est une main trouée par les clous de la croix. sondern diese Hand, die dir zugestreckt ist, ist eine durchbohrte Hand, die durchbohrt wurde am Kreuz für dich. Laisse-moi te raconter l'histoire de ce condamné dans ce tribunal. Lass mir diese Geschichte erzählen von diesem Person, die gerichtet war in einem Gerichtshof. Le juge prononce la sentence. Und der Richter hat da die Strafe ausgesprochen. Et la sentence, c'est la mort. Und die Strafe ist der Tod. C'est la peine de mort. Das ist die Todesstrafe. Et alors que la sentence vient d'être prononcée, Und sobald die Todesstrafe ausgesprochen wurde, un enfant s'avance dans le tribunal. kommt ein Kind da nach vorne. Et il arrive devant le juge Er kommt da und stellt sich vor den Richter et il s'adresse au juge. und redet zum Richter Et il dit au juge, Père, und sagte dem Richter, Vater, ta sentence est juste. dein Gericht ist gerecht. Cet homme mérite la mort. Dieser Mann verdient den Tod, Mais par amour, aber aus Liebe je vais prendre sa place. werde ich seinen Platz einnehmen. Je vais mourir à sa place. Ich werde an seiner Stelle sterben. Moi qui suis innocent. Ich, der ich unschuldig bin. Nous allons échanger nos identités. Und da wurde die Identität wie ausgewechselt. Je vais prendre son identité de condamné à mort et je vais mourir à sa place. Ich werde seine Identität als Verurteilter, Todesverurteilter auf mich nehmen und werde an seiner Stelle sterben. Et lui va recevoir mon Und identité. er wird meine Identität übernehmen, empfangen. Il va devenir ton fils. Und er wird dein Sohn werden. Ça, c'est ce que Jésus a fait Das ist das, was Jesus gemacht hat. pour chacune et chacun d'entre Für nous. jeden Einzelnen von uns. Parce que nous sommes tous spirituellement des condamnés à mort. Nous étions tous des condamnés à mort. Weil wir alle geistlich zum Tode verurteilt sind oder waren. Et Jésus a pris Jesus hat auf nos sich péchés, genommen notre identité, unsere Sünde, unsere Identität, pour nous donner son innocence um uns seine Unschuldigkeit zu geben. et son statut de fils. Und damit wir wirklich diesen Punkt der Sohn Gottes, Tochter Gottes empfangen können. Est-ce qu'il y a, très courtement, est-ce qu'il y a des personnes ce soir qui n'ont pas dit oui à cela, qui n'ont pas dit oui, oui, j'accepte que tu meurs pour moi, j'accepte. Gibt es Leute, die da sind heute Abend, die sagen, ja, ich habe noch nie Ja gesagt, dass du für mich gestorben bist, dass du für mich Dinge oder meine Fehler auf dich genommen hast. Lorsque nous refusons la main de Jésus, Wenn wir die Hand Jesus ablehnen, c'est comme de refuser la grâce, das heißt, dass wir gleichzeitig die Gnade ablehnen. que quelqu'un meure à notre place. Die Gnade von dem, der für uns gestorben ist, an unserer Stelle gestorben ist. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui ne connaît pas cela ce soir, qui n'a pas dit oui à Jésus dans sa vie? Ist jemand, der noch nie in seinem Leben Ja zu Jesus gesagt hat?
c'est le cas, je vous demanderai juste de lever votre main. Wenn es deine Situation ist, dann erhebe einfach ganz kurz deine Hand, da wo du bist. On ne va pas vous demander de venir devant ou quoi, juste Ich werde euch nicht nach vorne rufen, einfach ganz kurz als Entscheidung, erhebe deine Hand. si tu n'as pas reçu cette vie en Jésus, Wenn du dieses Leben Jesu Christi noch nicht empfangen hast, lève ta main là où tu es erhebe deine Hand, da wo du bist, ganz kurz, pour dire voilà, um zu sagen, ja, je veux recevoir cette vie. ich möchte dieses Leben empfangen. Est-ce qu'il y a quelqu'un? Ist jemand, der da ist, der diesen Schritt, diesen Entscheid treffen möchte? Alléluia. S'il n'y a personne, je veux croire que tout le monde appartient au Seigneur. Ich glaube wirklich, dass wenn jemand diese Entscheidung getroffen hat, dass alle dem Herrn gehören. Demanderai juste encore une fois, Ich frage noch einmal, est-ce qu'il y a quelqu'un qui n'est pas sûr que ses péchés ont été pardonnés par ist Jésus? jemand nicht sicher, dass seine Sünde vergeben wurde durch Jesus Christus? Alléluia. Et maintenant, j'aimerais juste interpeller ceux qui se sont retrouvés dans ce contexte de colère, de haine, de non-pardon. Und jetzt möchte ich zu denen sprechen, die sich wiedergefunden haben in diesem Wort über die Hass, über diesen Zorn, über diesen Wut, diese Bitterkeit. Le Seigneur t'a montré ce soir que tu n'as pas réglé certaines choses avec la colère. Der Herr hat Avec le dir non-pardon. aufgezeigt, dass du gewisse Punkte in deinem Leben noch nicht geregelt hast, mit der Nichtvergebung, mit diesem Zorn. Tu l'as bien compris Du hast es klar verstanden. et tu désires sortir de ce piège, sortir de cette prison. Und du sehnst dich, aus dieser Falle, aus diesem Gefängnis herauszukommen. Et si c'est votre cas, je vous demanderai de lever la main juste courtement. Und wenn du in dieser Situation bist, dann erhebe einfach deine Hand ganz kurz. Alléluia. Plusieurs mains qui se... Einige Hände, die sich da erheben. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Merci Seigneur. Danke, Herr. Merci Seigneur. Père, Vater, merci. danke. Parce que la parole de Dieu nous dit que tu es venu détruire les œuvres du diable. Denn das Wort Gottes sagt uns, dass du gekommen bist, um die Werke des Teufels zu zerstören. Merci parce que tu as parlé au cœur ce soir. Danke, weil du heute in die Herzen hineingeredet hast. Merci parce que tu viens briser les chaînes ce soir. Danke, weil du heute Abend kommst und die Ketten zerbrichst. Je ne pense pas que tout peut être réglé juste par ma prière. Ich denke nicht, dass alles einfach geregelt sein kann mit meinem Gebet. Je n'ai peut-être pas assez de foi pour cela. Vielleicht habe ich nicht genug Glauben dafür. Mais je crois Aber ich glaube, que les cœurs que tu as touchés ce soir, dass die Herzen, die du heute Abend berührt und angesprochen tu hast, commences une œuvre de libération. dass du ein Werk der Befreiung gestartet hast. Tu les conduis sur un chemin de libération. Und du führst in den Weg der Befreiung hinein. Et je ne voudrais pas aller trop vite sur ce chemin. Und ich möchte auf diesem Weg nicht zu schnell vorangehen. Et je veux vraiment croire que ces personnes pourront s'approcher de Guido, d'un responsable, Und ich möchte glauben, dass diese Leute sich an jemanden wenden können, an Guido oder an einen Verantwortlichen, pour valider cette décision qu'ils prennent ce soir. um diesen Entscheid zu validieren, den sie heute Abend treffen. Et pour se libérer du pouvoir de l'ennemi sur leur vie. Und um befreit zu werden von dieser Macht des Satans, des Feindes über ihrem Leben. Merci Jésus, parce que quand nous confessons nos péchés, Danke, Jesus, denn wenn wir unsere Sünden bekennen, tu es fidèle et juste pour nous dann les bist du pardonner treu und gerecht, um uns zu vergeben et pour nous purifier de und um tout. uns zu reinigen von aller Schuld. Merci Seigneur, parce que tu viens guérir. Danke, Herr, denn du kommst und heilst die zerstörten Leben. Lorsque nous t'avons confessé nos péchés, tu viens guérir les cœurs, Wenn wir dir unsere Sünden bekennen, dann kommst du und heilst unsere Herzen. guérir les blessures. Du heilst unser Schmerz, du heilst unsere Wunden. Parce que ton sang a coulé de ton cœur percé pour guérir les cœurs brisés. Weil dein Blut ist geflossen von deinem durchbohrten Herz für die zerbrochenen Herzen. Jésus, merci pour l'œuvre que tu commences dans ces vies ce soir, Danke für das Werk, das du heute Abend anfängst in diesem Leben. par la puissance de ton sang. Durch die Macht, die Kraft deines Blutes.